RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chv̀ngmaq shvngbe svng pàmvrá. Dèni nø nøngmaq cúnwv́ng taq kvtná mì we chø̀ngmushí jú vl we dang dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, tiqni taq chø̀ngmushí vshø̀m chv̀ng èá mò weí lúnshì we jéjúrì svng tiqdongcè dvtit tvlē mvyǿng we taq, tiq taq lvpat 40 nǿng vlé rà kè hí wv̄l shvrø sórì be nø hí ciq wv̄l ciq záyv̀ng bǿnsháòe. Wervt vsháng vyv́ng dørø̀m tiqni taq chø̀ngmu nø̀n we vshø̀m chv̀ng v́mā ràe wae. Vní taq puqkè mùng vna bø̀n nø zarì nvng hí wv̄l shvrø mùng vna bø̀nrì dvpvt chø̀ngmushí èá mò lùngí záyv̀ng ban lúne wae. Vshø̀m taq nøt mvgø̀l nø nøt shǿshaqlv́m angpv̀npv̀n vhǿmshì ra dvgvp chø̀ngmu nø̀n èá mò. Vbì taq tvre nònggùn màvl nø tvre záyv̀ng vhǿmò rì dvpvt budvt cyan dvtluq we chø̀ngmushí svng ni vrv̀m v́mā ràe. Pungwà taq puqkè mè chùnchùn wa bv̀nlì wá lúnlv́m rvt ni vrv̀m chø̀ngmu svng v́mā ràe wae. Vchuq taq ne mv́nmv́n wa írì nvng ne taq rvmøt vcaqrì dvpvt ni vrv̀m chø̀ngmushí svng v́mā ràe wae. Shvngøt taq gv̀ngjvt nø puqá vdùng vkatshì lòng shvgǿr ra dvgvp yaq vrv̀m chø̀ngmushí svng èv́māò. Vshvt taq mèjòr nø nònggùn vnǿnvm nø yúm ra dvgvp chø̀ngmushí svng tiqni taq vshø̀m chv̀ng màmàn v́mā ràe. Dvgø taq vbì táng hí wv̄l ciq ke we lépvtna zā ra dvgvp chø̀ngmushí svng v́mā ràe wa nø mvdv̀m taq dvtanshì bǿì rì svng shóngnøt í Kachin bine Bvmò myuq taq vl we shvramè Kìngsán yìò paqzí zi we shv̀ngkà kàru taqkèní dvtit tvleshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà.